Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Ekramullah. Aziya 1 tarík Disembor 2024, roibaror hóbor. ARC News. Hóboror surhí. Arkanor Mondu elahat cót cót Mog bagir moot. ICC r torfóttun militari zimmadaroré dóri faredde óile IIMM or torfóttun dibou sabut fottor. Bormar decót asé dé Bangladecór embassador loi WFP loi mocuwara, Rohingyar modot. OIC r secretary zimmadar loi Malaysiar health minister loi mocuwara, decór hál haliyot. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondu elahar máze Novemboror 28 tarikor hálotor máze militari kaunsilor torfóttun jet plane loiyóre becá-becí hámela ókkol gorí aiccé dé, íbar máze sairgán zagar uore hámela ókkol gorí aiccé dé, yiánoré Mondu elahattún elan goríyóre aiccé. 200or uore Mog bagi ókkolor moot ói aiccé dé, yiánoré yó Arkan raijjor torfóttun elan gorí aiyér dé, yiánor fúañtiyana becá-becí Mog bagi ókkoló gáil óiye dé, yiánoddó Rohingya musolman ókkoló gáil óiye dé, yiánoré Arkan raijjor bútottun elan goríyóre aiccé. Arkan raijjot asé dé Cueza, Omangla dó oinno oinno zaga ókkolor máze yó jet plane or bum ókkol foronor zoriya Rohingyar górbari furi luksán óigiyé dé dó báñgi suri giyé dé, yiánoré yó Mondu elahattún elan gorí aiyér dé, yiánor fúañtiyana militari kaunsilor torfóttun Nagaga fañsor uore din bodin hámela ókkol becá-becí gorí aiyér dé, ibár máze Rohingyaró luksán ói zadde, yiánoddó Pauzar máze asé dé Rohingyar gór diyano becá-becí báñgi suri luksán óigiyé dé, yiánoré yó Arkan raijjor bútottun elan gorí aiccé dé, yiánor fúañtiyana Mondu elahat asé dé Rohingya ókkolóttun din bodin mootor mukabela gorí aá foredde, yiánoddó gáil ói zargói dé, yiánoré yó Arkan raijjor bútottun elan goríyóre aiccé. Mog bagi ókkol din bodin hóri zargói dé dó din bodin militari loiyóre larái ókkol gorí zadde, yiánoré yó Arkan raijjor bútottun elan gorí aiyér dé, yiánor fúañtiyana Hainnafarar hañsá hañsá asé dé Rohingya ókkolóttun din bodin musibotor sámna gorí aá foredde, yiánoddó Mog bagi ókkolór torfóttun din bodin Rohingyar uore yó ocánti ókkol becá-becí diyóre aiyér dé, yiánoré yó Arkan raijjor bútottun tákedde Rohingya ókkolé perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé Mondu Daily News report. Militari zimmadar Min Aung Hlaing ore ICC r torfóttun dóribar waring nelai dibou hoiyé dé, yiánolla buli IIMM or torfóttun becá-becí kúci zahir goríyóre aiccé dé, yiánor fúañtiyana IIMM or zimmadar Nicholas or torfóttun elan gorí aiccé dé, zoldittú zoldi ICC e haz gorí zaiyóre militariré dóriyóre ekcen loi zaibolla buliyóre becá-becí zoruri óiye hoiyóre yó IIMM or zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé, yiánor fúañtiyana 2016, 2017 máze Arkan raijjot accíl dé Rohingya ókkolóre mari félaiyé dé dó, luksán goijjé dé dó, Rohingyar maiyafuain ókkolóre rep goijjé dé dó, aró becá-becí musibotor sámanat Rohingya ókkol accíl dé, yiánoré yó IIMM or torfóttun elan gorí aiccé dé, yiánor fúañtiyana Rohingyaré jenosaid goijjé dé éndilla mamalar bútore bout sabut fottor ókkol IIMM or torfóttun asé dé, yiánoré yó yar ager torfóttun elan goríyóre accíl dé yó asé. Ehónor thaimor máze Rohingyaye sóiyi bisar faibolla buliyóre ICC re ham gorí zaibolla buliyóre IIMM or torfóttun elan gorí aiyér dé, yiánor fúañtiyana Bormar decíttar uore yó din bodin militarir torfóttun becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyér dé, yiánoré yó IIMM or zimmadar Nicholas or torfóttun elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News report. Bormar decót asé dé Bangladecór embassador Doctor Monowar Hussain loiyóre WFP r zimmadar loiyóre Bormar decór máze boiçókot mocuwara goríyóre aiccé dé, íbar máze Bormar decítta Rohingya lóti cúru gorí bout mainoriti manúic ókkolóttun hána finar mukabela gorí aá foredde yiánoré Bangladecór embaisidar loiyóre WFP r zimmadar loiyóre moicra goríyoré aiccé. Zoldittú zoldi IDP kemot asé dé Rohingya ókkolóre modot gorí zaibolla buliyóre WFP r hañsé Bangladecór embaisidar Daktor Monowar Hosénor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti yiána kemot asé dé Rohingya ókkolólla yó hár thaimor mazé WFP ye bála báfa sinta gorí zaibolla buliyóre yó Bormar decót asé dé Bangladecór embaisidar Daktor Monowar Hosénor torfóttun elan goríyoré aiccé. IDP kemot asé dé Rohingya ókkolóttun din bodin hána finar mukabela gorí aá foredde yiánoddó Bormar decót larái ókkoló becá bicí óiyoré aiyédde ibár mazé Bormar decór becá luksán ói zargói dé yiánoddó Arkan raijjot asé dé Rohingya ókkolóttunó hána finar mukabela becá bicí gorí aá foredde yiánoré yó Daktor Monowar Hosénor torfóttun WFP r zimmadar hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. WFP r torfóttunó kissú thaimor bútore báfa sinta goríyoré modot gorí zaibou dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Myanmar Arkan State report. OIC r Assistant Secretary r zimmadar loiyóre Malaysiar Health Minister loiyóre boiçókot Saudi Arobor zobinor uore goríyoré aiccé dé ibár mazé Folostinor Gazar mazé solodde mamalaré zoldittú zoldi hól gorí zaibolla buliyóre OIC r hañsé Malaysiar Health Minister or torfóttun elan gorí aiyédde yiánor fúañti yiána 2025 or mazé Malaysiar hókumot ASEAN or úkora hísafe zimmadari loi zaibou dé ibár mazé yó dec duniyat solodde fózator babote báfa sinta gorí zaibou dé yiánoddó fózat ókkol ói aiyédde iínoré zoldittú zoldi hól gorí zaibou dé yiánoró báfa sinta gorí zaibou dé yiánoré Malaysiar Health Minister or torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti yiána Folostinor uore din bodin ocánti ókkol diyoré aiyédde yiánoddó Libanor uore yó becá bicí ocánti ókkol Israile diyoré aiyédde yiánor babote yó Malaysiar Health Minister or torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti yiána OIC dec ókkole miliyóre dec bidecót fózat ókkol solodde iínoré zoldittú zoldi bondó gorá zaibolla buliyóre dó Arkanor decítta Rohingyar babote yó Malaysiar Health Minister or torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé OIC report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.